Selama aku buka channel YouTube ya aku rontok ono hiburan nih Bang ya. Kayak ono kesenangan. Ayo jangan lupa subscribe, like, comment, and share di channel YouTubeku. Ya, di subscribe. Aku ki watuk terus Bang yo. Ya aku turu kayak kesel. Karena ketengku sebah. Non turunan rapi nak. Aku linggih nang kene. Kursi wae. Daripada ketengku loro tak nggo dipenan. Karo tak njungkati rambut. Watuk gak nyaman sebenarnya. Aku turu ra iso. Ing toilet wis ping 3. Ing toilet ping 3. Bendeng. Ki wis jam piro? 10. Jam 10. Iki adem kaine. Kanggo kembenan. Lah piye lho, ngene iki paling nyaman nek. Aku kok ngene iki. Nanti. Aku nek pol. Wanceng iki. Aku linggih. Ning kursi. Iki tak periksake iki urung pembukaan jeh suwe. Sekitar tanggal 22-28. 20 periksa. Wis ora ana bojo, ya anak kayo gak muda ceritane mungkin kondisi anu. Kon Caca. Kon cuci baju. Kon apa? Cuci baju. Cuci baju mana? Baik. Ngono tok. Disitik lah. Kau nyapu. Terus? Terus itu. Awas lo nak jebrol. Kordene ya. Ditoto ah. Oke tok ah. Jadi tenang buat aku dan calon hatiku. Galon Le Mineral. Glowing, so sweet dari K Natural White Sparkling Magnolia. Korean rice milk cerahkan kulit dengan harum magnolia khas Korea. Strong skin, try K Natural White Sparkling Magnolia. Glowing. Nak watuk karo turu kaya sithik-sithik crit-crit. Aku sampai sedia sotek loh. Kita semua ingin anak makan yang bergizi. Tapi gimana supaya mereka suka ya? Jangan khawatir. Royco baru dengan formula kaldu terbaik siap membantu. Dengan aroma ayam bersama yang lebih roti. Mangan gak weh? Jadikan makanan lebih lezat dan bergizi. Lebih banyak. Mangan gak? Enggak. Iya. Mengubah isi piringmu. Royco baru, kebaikan dalam kelezatan. Baru.
Nggo linggih daripada turu watukku cekek-cekek terus. Kok sarso. Nak linggih ngene enggak? Daripada mumet. Aku Gak ngedaan. apa weh? Jane iki wis wetengku pegel. Kok nak turun ta wetengku ubah-ubah tak lus-lus nih malahan tenggorok aku gatel. Tuh atau cekeh-cekeh. Ya Gusti. Untuk nada gelap di ketiak. Menarik juga ya. Aku penasaran sih. Kadang ya tak gundarus. Dengan kandungan Linggih ngene kene cedak. mengurangi noda gelap di ketiak. Jauh lebih tersama kan? Coba Dove Ultimate Repair. Beli sehat semangat goes ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarril hasidin wa min syarri hasidin idza waqab wa min syarri nafasatil fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Surat Al-Ikhlas dat. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq. Salah deh. Al-Ikhlas. Kul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surat Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abila habiu watab ma agna anhu maluhu wa ma kasat sayas lanaron data wahabiu wahab wa mura'atu wa mara'atu khosalatau akhot Fisidin kholu kristas. Surat Nasar. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fadl wa ra'aita nasaya filuna fi inni lahi ahfaqat wasau fi. Kadang aku maca ya gak patek iso ndekan ya. Subhanallah. Ini ngeluh. Ngelung. Tiap kali patungan kena biaya admin terus. Ya Allah Gusti. Aku harus bisa lepaskan diri. Aku harus cepat temukan Nana dan bawa dia pulang. Aku harus kabur dari mereka. Ya Allah. Nak linggih nggak patek kan? Tapi kita harus lepasin dulu tali ini. Ikatannya benar-benar kencang banget. Tetap berusaha Dewa. Bendeng nisan serak sisan. Iki tak presak kene fokus Mas.
patok sih. Habis ini aku malah berhenti. Jangan mereka mau ninggalin mobilnya lagi. Fajar, kita udah berusaha. Terus pergi aja. Turuku aku petani kangelan. Hai. Allah dewa Fajar. Ya Allah. Di saat terakhir kalian hidup ini. Minggu dolanan HP ya kok males. Isone ngomong karoan ngene iki ngono isih rontok terhibur. Aku selama selama aku buka channel YouTube ya aku rontok ono hiburan nih Bang ya. Kayak ono kesenangan. Selamat tinggal Dewa. Tidak ada lorong ya. Ini kaku ya, ini nak ditutup ini kayak gak seneng ya Bang ya. Kayak sumuk wong iki. Iya. Nah dingin iki seneng dhewe. Obah. Ayah. Di jam semene ada. Ini Bang ya. Duk. Duk. Iki apa dikmu kenceng ki. Duk. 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 Hahaha.